chanai rok. Kilo khogwi chanai rok. Oi, tax romwi chanai rok. BJP hato. Hai, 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 hai. Prashant Baba Bhagwan Das. Hai, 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 hai. Are miss call Baba Sunil Deodhar. Hai, hai, hai. Miss call Baba Sunil Deodhar. Hai, hai, hai. Miss call Baba Sunil Deodhar. Oi, ma khaini oro. Chini mwtai ma rinai, chini samung ma rinai. Omo choba chorikha. Bubagra long live. Bubagra long live. Chini program misalo dole dole phalwi de. Tipra Mothani program misalo dole dole phalwi de. Aito ole gundabas, BJP bas, BJP gunda, gundabas, triple chakri na. Oi BJP hato. BJP hato. Oi gundabas, gundabas, agami Bidhan Sabha nirbachone BJP ke dur hato. Oi agami 2023 Bidhan Sabha nirbachone BJP ke dur hato. Nari dorshonkaree BJP ke agami 2023 Bidhan Sabha nirbachone dur hato. Oi to bole gundabas, gundabas, kuni BJP ke agami 2023 ekti vote dichchi na. Agami 2023 nirbachone, Bidhan Sabha nirbachone BJP ke ekti vote dichchi na. Sir, nini sima? Ang Phutirang Samaj Tipra Mothani Sampadok, ani bumung Korosen Tripura. Sir, tini je 49 Samnu Bazar o twmani bagwi misil khaijak? O, tini je chwng Samnu Bazar o prochar misil khaijakmani wngkha. Bwskangni 2023 Bidhan Sabha nirbachono ei je chini sara Tripura rajyo o 60ta Bidhan Sabha, 60ta Bidhan Sabha Assembly, 60ta Bidhan Sabha Assembly o chwng 35ta Assembly chwng kwplai khainai. Oboni logi o chini 49 Samnu ei je Assembly Association o chwng Tipra Mothani wngwi je khe kwplai khainani bagwi chwng tini simi prochar misil khaijakha. O prochar misil tinini simi khaiwi je Bidhan Sabha election chwng khaijaknai. Sir, hwnkhe kaisa swngmung nono kaisa, 12 ni twi nwng tamo sanai? Chwng chini bubagra ringkha je bwskangni 12 tarik November o kaisa sara Tripura rajyo no twi, sara Tripura rajyo ya, sara Bharat borsho chwng kaisa abo chini message chwng phunukna bagwi kaisa chwng chini Astobal math o ringjak. Kintu chwng kisisa khnakha je chwngno BJP rok kirijagwi permission rwjakya. Chini YTF sikla motha rok tini sai tongo, nini permission chwng nangya. Chwng sara Tripura rajyo chini o ha, chini bubagrani ha, o sakao chini Tipra Motha keboni kiriya. Chwng 12 tarikh o emonki 2 lakh ya 3 lakh porjonto chwng kaisa Agartala chwng obhijan khaina nai tongo. Chwng o jaga asa khaio je samnoni bo chwng tini samnoni 5000 ya chwng 7000 porjonto chini target. O 7000 borok Agartala hoito chwng kasuk maya wngnai, Ambassa ba Tilkamara ba Champanagar, je jaga chwng thangwi jam wngnai, ba je jaga thangwi chwng mwsanai, o jaga no chini Tipra Mothani, chini hayungni ha bubagrani jeta last fight eba chini 23 o je Bidhan Sabha nirbachonni message no chwng khorang khainai. Oboni bagwi 2023 ni bagwi bwskang 12 tarikh o chwng Astobal o thangnani bagwi chwng tiyar tongo.